Ох, люблю. Қызлы, бұл туфлиіні яқшы көрмеген, севмеген қызларымыз, опаларымыз болмаса керек. Кигенде шуна қасал тұрады бұл ойоды. И көпчілік қабылғын көріп, ой, бұнда жүріш қиын болса керек деп ойлашады. Ну, вообще қиынмас, қызлы. Бемал юрасыл размерлары 34-дан башланады. Котта размерлары қойған ма, қоймаған ма, білмадым. Лекен бантиге шуна қа варианты, именно мамнаққа варианты, расцветкасы. И мамнаққа расцветкалардан бар бұларымыз аны. Вообще чиройлы тұрады кивасы елі. Кейін мені мамнаққа варианты ем бар. Бұны йоз дейм, күз дейм, бахар дейм, бемалы кивалы орасылы. Коробочкалы, качествасы зор. Шынақы рәңгі бар, шынақы рәңгі бар, шынақы. И торқалы расцветкасы бар. Ең размері 35-дан ма, 36-дан башынады қызлы. Кейін, құлес, бұ қаторды туфлилі ем бар, басаношкалы ем бар, балеткалы ем бар, хама-хамасын нақлары сілеге оқады ең нақлыды. Аминам.